Halo Mas Bro and Mbak Sis, kembali lagi di berita teknologi.com dan kali ini kita akan melakukan unboxing serta review yaitu speaker dari JBL Go ya nih ya. Ini speakernya kecil yang mana ini merupakan speaker portable. Nah langsung aja kita buka aja nggak pakai lama. Yang pertama kita siapkan cutter dulu seperti biasa. Kita buka aja langsung. Ini tampak depan. Dan ini ada kartu garansi. Langsung aja. Nah untuk ukurannya sendiri bisa terbilang kecil ya nih. Untuk setangan tuh sangat cocok digenggam, apalagi kalau dibawa pergi pastinya sangat pas karena nggak makan banyak tempat. Kita buka segelnya dulu. Nah ini perangkat speaker portable-nya kecil ya nih ya, di tangan tuh juga pas. Lalu ini ada, kita lihat kira-kira isinya apa. Ini isinya buku petunjuk dan kabel data. Jadi karena ini speaker wireless yang menggunakan Bluetooth, jadinya ini untuk mengisi ya nih ya. Nah ini udah di unboxing dan kita bisa melihat ini ada beberapa tombol, yaitu tombol power, lalu ini tombol untuk menyambungkan dengan perangkat smartphone atau perangkat yang menggunakan Bluetooth. Lalu ada tombol volume minus dan volume plus atau volume down dan up. Dan ini bisa digunakan juga untuk mengangkat panggilan telepon atau untuk mempause atau memainkan musik. Ada jack audio 3,5 mm, lalu ada port micro USB yang digunakan untuk mengisi daya dari speaker portable ini. Dan ini yang lubang kecil itu merupakan mikrofon. Jadi bisa digunakan untuk bertelepon ya nih. Ini bodinya nampak kokoh, dilapisi karet juga nih. Nah ini juga ada lubang yang digunakan untuk apa ya nih? Digunakan untuk tali ya. Jadi untuk mengaitkan tali. Jadi kalau ditenteng-tenteng tuh gampang. Kita juga bakal coba gimana performa dari speaker JBL Go ini. Langsung aja kita coba. Nah jadi kalau nyala itu ada indikator suaranya, tadi ada bunyi bip. Lalu kita tekan tombol Bluetooth ini untuk melakukan sinkronisasi atau disambungkan ke perangkat smartphone. Jika berkedip cepat ini berarti sedang melakukan sinkronisasi. Kita coba nyalakan dengan perangkat smartphone. Nah jika sudah tersambung akan bunyi seperti tadi ya, ada bunyi bip. Dan kita coba mainkan beberapa musik. Ya itulah tadi bisa didengarkan
speaker dari JBL Go ini kualitas suaranya sangat mumpuni, apalagi dibanderol dengan harga yang sangat bersahabat, yaitu 400 ribuan ya di toko-toko retail. Kemudian untuk bassnya sendiri juga kenceng sih menurut kami, kenceng, dan treble-nya juga nyaring di telinga dan nggak pecah juga. Apalagi ukurannya kecil, namun jangan salah, biarpun ukurannya kecil, performanya tetap bisa diandalkan dan nggak kalah dengan speaker-speaker yang harganya ratusan ribu yang lain. Dan untuk baterainya sendiri ini dalam sekali pengisian penuh itu bisa bertahan dari 4 jam hingga 5 jam penggunaan, jadi cukup tahan lama ini. Dan juga warnanya itu banyak banget, ada merah, pink, kuning, biru, hitam, silver, pokoknya banyak lah. Jadi sangat cocok untuk anak-anak muda zaman sekarang. Itulah unboxing dan review singkat speaker JBL Go dari kami. Jangan lupa subscribe channel kami biar gak ketinggalan mengenai unboxing dan review gadget-gadget dan smartphone masa kini. Serta jangan lupa juga untuk kunjungi situs kami di www.beritateknologi.com untuk mendapatkan informasi seputar teknologi yang terkini. Jadi biar gak ketinggalan informasi seputar teknologi, makanya kunjungi situs kami ya. Sampai jumpa kembali di video selanjutnya. See you!